Аҕыс сиилээх саҕалаах, атааннаах мөгүөннээх аан ыйдыйдыбытыгар сандал саас эргийдэ. Хас күн ахсын буоларын курдук биһиги биэриибитин оттон үгүс ыал, үгүс көрөөччүлэрбит бу курдук толору астаах үөллээх сандалы тула мустан олорон көрөр буолуохтаахыт. Онон эһиэхэ үүммүт үтүө күнү буолуохтун. Дьэ бу мин илиибэр олус интэриэһинэй ураты дьикти киһи илиитин иһигэр нэһиилэ батар батар оонньуурдары тутан турабын. Бу оонньуурдар биһиги бүгүҥҥү ыалдьыппыт оҥоһуктара буолаллар. Онон дьэ бүгүн биһиги хаманнык илиигэ батар оонньуурдартан саҕалаан космическай көстүүмү хайдах олоххо олоҕу кытары сибээстиир туһунан ураты дьикти темалары кэпсэтиэхпит. Саха сатаабатаҕа диэн суох диэн биһиги өбүгэлэрбит этэн хаалбыт тыллара бу олоххо баар курдук кырдьык даҕаны сахалар ханна да сырытталлар аан дойду хайа да муннугар тиийдэллэр өрүүтүн айа тута саҥаны сырдыгы сыдьаайа сылдьар дьон буолаллар онон дьэ саха сатаабатаҕа диэн суох диэн ааттаммыт бүгүҥҥү ураты кэпсэтиибитин ураты интэриэһинэй кэпсэтиибитин уонна эфирбитин эһигинниин бииргэ саҕалаатахпыт буолуохтун. Дьэ, уоннаттан бу соторутааҕыта мин социальнай ситимҥэ олус элбэхтик оту үлэбинэн даҕаны, бэйэм тус бэйэм даҕаны олорорбун олус астынабын. Уонна тоҕо диэтэххинэ, маҥнайгы үчүгэй сонуннары, сибиэһэй сонуннары ураты дьиктини биһиги биллэн туран интернет ситимиттэн аан бастаан сомсон ылабыт. Онтон дьэ, ол көрө олордохпуна арай харахпар маннык диэн этии хатана түстэ. СВФУ учуонайдара, устудьуоннара кыттыһан бу космическай көстүүм прототибын оҥорон эрэллэр үһү диэн ааҕан бараммын олох хараҕым хатана түстэ. Уонаттан бу көстүүмү оҥорон таһааран эрэр манна олох эн мин дэсээн үлэлэһэ сылдьар дьону эмиэ студиябар ыҥырарга сананным. Бу хайдах киһи өйө-мэйиитэ тиийбэт ураты космос ситимиттэн кытары айыахха тутуохха сөбүй диэн ыйытыгы бүгүн кинилэргэ биэриэхпин баҕарабын. Онон дьэ бүгүн судьуйабытыгар көрсүҥ Петр Иванов, Максим Амосов аатынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет цифровой сайдыыга проректора уонна Айсен Ларионов норуоттар икки ардыларынааҕы сайдыы киинин цифровой кластерын салайааччыта. Үтүө күн буолуохтун. Аха, дьэ бу ураты көстүүммүт туһунан кэпсэтиибитин саҕалыахха хантан кэлэн хаалбыт ким өйүгэр аан бастаан үөскээбит идея буоларый? Бу былырын биһи университет иһинэн бу Международный центр по развитию перспективных компетенций диэн центр арыйан үлэтин эрэбит. Ол аата олох бу олох инники инновациянан олоххо келерер центр буоллаҕа дии? Пока киирелик компетенциялары уже үөрэтэн көрөн олоххо киллэрэргэ аналлаах центр тэриллибитэ. Ол аата холобура тугунан дьарыктанаҕа диэн? Маны элбэх пая в основном цифровой технологиялар хайысхалары көрүллэр. Ону таһынан ити билигин саҥа хайдан эрэ блокчейн курдук инвестиционный технологиялар курдук направлениялары үөрэтэн эрэбит. Ол быһыытынан ити бу билигин бары хаамы интэриэһинэй буолуо диэбит направлениелары көрдүү дьабыт уонна олору үөрэтибит. Ол ата боттон билигин биһиги олохпут барыта цифровой эйгэҕэ баран эрэр искусственный интеллект киин элбэх идэни холбуйу дииллэр дии. Эһэ чоҕону ол хайысхаҕа үлэҕитин хаалаатаххыт. Ити билигин аттанар фронтирные направления диэн аттан. Ол ата рисковай баайканан баран таба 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 түстэххэ олох Эрэски инникилээх буолуон сөп. Дьонон күндү көрөөччүлэрбит бүгүн олох элбэх ураты билбэт тылларбытын биһэр аха бу учуонайдары кытары кэпсэтиигэ истэрбит болу аха. Ото Айсен дьэ биһиэхэ кэпсээрэ. Бу илиигэр планшет тутан олороҕун планшеппытыгар били көстүүм прототибыттан туох баар дии аха бэргэһэтэ бар. Бу космическай көстүүм прототиба диэн уопсайынан тугуй ону дьоҥҥо бастаан көрдөрүөххэ. Аха. Дьэ, аны бу көстүүмүт олох ураты, этэргэ диэри олох улахан секретная информация эбит сөп. Онон бу нэһиилэ көҥүллэтэммин билигин бу биир фрагмены көрдөрөбүн сөп. Бу холобура бэргэһэтэ дии. Шлема. Аха. Дьэ, туох уратылаах шлемый бу? Бу шлем буолаана визордах. Бу көрүнгүтү бу өстөкүлэтэ атын баайы дии, атын шлемнартан. Төгүрүк буолуохтаах. Ону бу манна проектор туруохтаах. Онно оператор иһирдьэ олорон, бу шлем иһирдьэ дополненная реальность диэннэн көрөр. Салайан берер да? Көрөр. Көрөр. Дополненная реальность. Pokemon Go ойын диэн курдук баар этэ дии. Ону для инженеров оҥоһуллубут курдук аналлаах бу шлем. Ону инженер, например, туемте көрдөҕүнэ, поломку или механизм диэбит курдук. Онно бу кини визорынан көрөр, онно иһдетин туоға дьаммытын режиме реального времени. А, ол аты киһи олох атын сиргэ олоруон сөп? Да, атын сиргэ олоруон сөп. Или оператор көрөр. Ону салайааччыта ол эбэтэр атын инженер атын иһиттэн олох көрөн ону бэрибэккэлиир көрөр ол механизмы или кини бэйэтэ буоллаҕына Билэн көрөн отон оҥорон отон. Холобура ити чэ арый өйдөнөр хоҕус тугу операцияны ылан көрүөххэ дии медицинскай. Эмиэ маннык курдук технология арааһа буолара буолуо да. Бырааспыт, хирургпут холобура Новосибирскай куоракка олорор, онтон пациент тугун маннык көрөллөр дии. Холобура Дьокуускайга баар буолуон сөп уонна интернет симигэр тахан маннык көрөннөр бэйэтин компетенциятын. Хирург буолла дополненная реальность диэн туһанан холобур ачыгы кэтэн баран именно ханнык орган ханан сүүһүрэ сылдьарын иһин компьютер этэн биэрэн сөп киниэхэ эбии информация. Дьэ, оннук курдук өс хайдалаах олоххо биһиэлэрбит тиэхэ. Аха, өссө иккис тохпутун көрдөрүөххэ эрэ. Иккис фрагмент биһиэхэ өссө атын бар дии. Ити космическай костюм смысла тугуй, ис хоһооно тугуй холобура? Олоххо туох практическай? Биһи условия, холобур, Арктика хаха херин условията тыйыс тымныы условия ди. Ол курдук космический костюм буоллаҕына концепцията эмиэ тымныыттан харыстааһын уонна иһидьэ салгын кислород обеспечигын ди. Ол курдук бу костюму холобур биһиэхэ ити үлэлии иһидьэр тыйыс условия үлэлии иһидьэр компаниялар үлэһиттерин ыланнар туһаныахтарын сөп. Ол Арктикаҕа ин Арктикаҕа иткини болаан иһиттэн сылыттынар. Уонна ити дополненный реальныһынан эбии информация ылан сөп. Уонна эбии инструкция ылан ылан сөп. О, жата би биан краспытыр ола бэртээхэй таҥас буолуо битти тохта шубайын наада тоох болар болу. Уонна ханна Уонна ханна хыджарын GPS-нан көрдөрөн биэрэн сөп. Ити бар. Ха шүдде кыргыттар олох кэргэҥҥитиэр итинник таҥаһы бу оҥоро таһарылар дааны бастакынан олох ылыахханаада. Бу була тугуйдьа. Өссө испытательный били кэтээн көрөр ураты туохтардаах оҥоһуктардаах үкити бу холобура оннуктартан биирдэстэрэ буолар дии. Бу цифровой двойник. Барыта туохха цифровом формате оҥоһуллубут испытательный стенд. Манна буоллаҕына биһи компьютернан, оттон специальный программанан бербеккелехпитин бу стойканы массына генин. На хладостойкость и морозостойкость. Массынам стойката бу дии? Ага, иһидде. Оны бу тымныга биһи бу бартын полностью материалын иин оҥороммут. Иһин таһын көрөк көһөпөме. Бу просто ну, уменьшенная версия куду бу тох испытательный стендинг гене. Оно биһи можем проводить испытания без использования реальных вещей. Компьютерга. Компьютернен эрэ көрөр Компьютернен көрөр. Олата натурный испытанияны аҕайатан бирэһин диэн. Олата холобур он стойканы бербеккелиэхтааҕар биири бербеккелиэхтээбит. Дьэ, ону курдук оттон осанан билигин бу өйдөөн көрдөххө сахалар цифровой бу IT эргетигэр наһаа инники баран эрэ биттиэх ханада дии. Билайсан Сергеевич эппитин курдук урут мин күлүгүн аллар эдэ диирди. Какой хаха хери уонна IT диэн олох ханан даҕан хитимнэспэт эйгэлэр эн тугуп сиһи диэн мин күлүгүн аллар этэ билигин олох этерге диэри соҕор махтайыр буоллар диэн этен турардааҕын истибитим. Бу сахалар тоҕо маннык IT-га цифровой эйгэҕэ талааннаахпытый урат тардыһыылаахпытый хенаады. Мин санаабыр уруккаттан хакалар точный наукаларга туохтаахтар, талааннаахтар диэххэ математика, физика түөр урутуруккаттан холу биһи олобут чүйөкө дүрлэхтэр буолла ди. Оны те программирование түгэр чемпионаттаргар эми билин бу Сибирге Урал кайдыттан бетерет түөр бастакы күнгө хаджабыт. Онтон бу маннык ураты идеялары олоххо келерергитер билен туран бу учуонайда. Мен учуонайдар эрэ оҥороллоро булу диэбитим, оҕолор студенттар эме кыттыынылаллар битти. Бу туһунан кэпсээнэрде студенттар кайдах идея көрдүргү көмөлөһөллөр ду, ту кайдах кыттыынылаллар. Бу центр бут сыла хоруга диэн именно студенттар кытты үлэлээһинди. Олата сатабылгы үйрәтээһинди. Билигере болбакка именно сатабылга диэн. Ол иһин бу маннык хайысханын үлэҕэ любой саҥа проегын оҥороһуҥҥа основной кыттааччылар студенттар буолаллар. Олата основной идеяны биэрээччилэр, көрдөөччүлэр, биһи буоллаҕына специалисттер бит кинерге салайаннары биэрээччи курдук кыдьаллар. Очоҕуна дьэ идеяны кинилэр эһигини илээччи хаҕалааччы бу ыччат туга буоллаҕа дии, ыччат инициативата кини ханаата диэххэ. Онно дьэ идеяларгытын ханталаады? Студенттар биһиги бээлэрэ кэлэллэр идеялах. Оно биһиги буоллааны кинилэргэ көмөлөһөбүт. Центр бытыгар кинилэргэ условия биэрэбит. Онон кинилэр бээлэрэ туу баҕар онно ыйыхтарын хөп. Бу шлем буоллаана бу биһи бары буоламмыт, хаста студент, уонна сотрудников центра үлэлээммит это бу шлем айдахпыт. IT эйгэҕэ уолаттар араһалбахтара буола да? Кыргыттар төһө баалларый? Кыргыттар да бааллар. Оны били кыз жактар толкуйдуура оны эркиһит киэнэ олохатын дииллэр дьон холобур кыз Вот биһиэхэ именно итиннэ командный үлэ диэн туттуллар. Онно холобур биһэ дизайнердар наадалар, сценаристар и наадалар был. Ити түгэрдэ кыргыттар үчүгэйдэр. Маннык айан тутан креатив курдук эйгэтигэр ди. Ото оскуола оҕолорун кытары хайдах эме үлэлэһэҕит да бу талааннаах эбэтэр манна үлэлэһиэн баҕалаах оскуола Отон бу центр иһинэн аан куруук аһаҕас, оскуола оҕолоро да кэлэн кыдьаллар, кытталлар, улустан да кэлэннэр дьарыктаналлар. Хайан студент буолбатах эбиккин олох мантан бар диэн үүрэн ыыппаккыт, наһаа шүйдүк килэрэнгит дьарыктыгыт кыттыһыннараҕат. Хайдах булуохтарын сөбүө чоҕоно маннык баҕалаах студеннар эһигини? Биһи центрбыт ити корпус технических факультетов диэн ахсыс этээскэ бар. Эфиринэн туһан эметиэхпин баҕарабын. Оны кэлэҥҥит бэйэҕит баҕа санааҕыт идеялаах кэллэххитинэ биһи көссөммүт онно ыйан кэрдэн. Ити корпус технических диэн наһаа уустук баайдык эттибит сапхана баары барыстыйдык этиэххэ. Кулаковского төрдүн аҕыс. Кулаковского төрдүн аҕыһа. Онно ахсыс этээс. Аха, улка диэн бурустойдук болар да? Уох кфены кытта тэҥҥэ турар, сыста турар. Кытары тэҥҥэ турар. Жабарытын баһарды утяха. Онтон уонна иникитин туох булан бары холобура. Оны бу космический туохпут идеялар билигин бар боллаға ди разработкада хаһан олохо кире курдук. Онтон бу пока ити шлемин оҥоро сылдьаллар, онтон экипировкатын толору оҥоруохтаахтар, ол аата костюмун барытын. Онно эми ити үлэлэрин хаҕалаан эрэллэр, онон материалларын иин көрдүү сылдьаллар. Уонна ити аддитивная технология өттүн эми хайыннаран эрэбит, ол аата 3D печатание. Онно эми хорох детальларын ити реверсивная технология диэн үтүктэн ылан, сканердан ылан баран, өссө тупсаран биэрэн баран бэчээттэн таһаараһын. 3D диэн бу били лох маннык предмет хайдах баарынан? Полимерынан, холобу пластмассан, пластмассаны бэчээттэн таһаараһын. Компьютерга моделин оҥорон баран. Хайдара били киинэ эйгэтиттэн кимер фантазиятын кэпсэ олорор курдукпут. Ол эрээри дьэ бу олохпутугар олох субу кэлэн эрэр технологиялар онно олохпутун тупсарар хаамы хүрүнэ биһиги бу сирдээҕи олохтоох олохтоох дьон диэххэ дии сүрүн кыһалҕаларбытын олоххо көрсөр кыһалҕаларбытын чэпчэкитик быһаарар уонна иннибит диэки сайыннарар бу хаманнык саҥа цифровой технологиялар буолаллар. Онон дьэһиэхэ ситиһилэри баҕарыам этэ, өссө аны көстүүбүтүн оҥон айан таһараммыт дьэ манна ахабыт дьонугар көрдөрдөхпүтүнэ хайдахтаах курдук үөрүү уонна сөҕүмэхтэйии буолуоҕай. Онон эһигини күүтэбит, эһигиттэн үтүө сонуннары күүтэбит. Эһиэхэ уонна судьуоннаргытыгар ситиһилэри баҕарыахпыт этэ. Онтон билигин күндү көрөөччүлэр, бу биэриим саҕаланыыта көрдөрбүт кып-кырачаан оонньуурдарым туойтан оҥоһуллубут оонньуурдар буолаллар. Онон дьэ бу хайдах оҥоһулларын, ким маны оҥорорун Амматтан кэлбит Далбар Хотун биһиэхэ кэпсиэҕэ. Биһигинниин бииргэ бол. Дьэ, онон биһиги бүгүҥҥү студиябыт остуола бүгүн олус киэҥ хонуу тэлгэһэ буолла уонна манна туох баар дьэ күн талбыт араас аһы-үөлэ ураты оҥоһуктара барыта бааллар. Бу оҥоһуктары биһиэхэ оҥорон аҕалла маастар диэ маастар диэххэ наада. Тоҕо диэтэххинэ кини оҕо кутун тутар бэртээхэй маннык кып-кырачаан оонньуурдары оҥорон дьарыктаммыта балай даҕаны ыраатта. Кинини мин бу дьэ социальнай ситимнэҥэ булан турардаахпын, онон көрсүөхайыҥ Евдокия Бурнашова биһиэхэ бүгүн ыалдьыттыыр. Амма курдук ыраах сиртэн анаан-минээн биһиэхэ айаннаан кэлэн, билигин дьэ ураты мастер-класс миэхэ көрдөрүөхтээх дии. Евдокия үтүө күн буолуохтун эйиэхэ. Үтүө күннэн. Дьэрэ, бу туох ураты оонньуурдарын хаһан оҥорорунан дьарыктаммыккыный онтон хаҕалыха кэпсэтин. Хас да сыл буолла? Интириэһиргэ. Олох кып-кыракыйдар ээ бу. Олох тоһоҕолоон көрдөрүөм этэ. Хатыҥнах саха ньурдар бу холобура фрукталарын көрүн эрэ. Грушалара маннык маннык кыракыйдар. Кып-кыракыйдар. Аны бу строганиналаахпыт кыһыллыбыт балык эмиэ бар. Саха ньуйдара маннык. Көрүөхайыҥ эрэ. Дьэ, хаһан саха хаһан саҕалаабыккыный маннык? 200 сыл буолуо. Эмиэ оттон социальный ситиминэн интернеттэн көрөн үөрэнэр буоллаан диэбит да. Ата бастаан сибэкки оҥоруохпун иһин баҕараммын хайаабытым онтон дии оҕолор лол диэн оонньуурдаахтар бытта. Ол онно наһаа сөбүлээн оонньууллар эбит. Онтойдор бу бутахайди хаманнык кукула. Кыра кукула. Ону именно бу маннык астар кинеге хөп түбэһэллэр диэбит. Ол иһин буланы сиэннэрбэр игин Антон чэ чугас аймахтарым оҕолоругар дьүөгэлэрим. Дьэ, лол компанияҕа олох тахсыаххын наада бит Уонна мин маннык оонньуута астарын оҥоромун дьоҥҥутун аһатыаххытын наада диэн олох. Оннук курдук. Дьэ, бүгүн онно бу кэпсээммит быһыгар оҥоһук оҥорон көрдөрүөххэ сөп. Бу полимерный глина ол эбэтэр туой диэн буолар буоллаа диэ. Полимерный туой. Полимерная глина диэн, запекаемая диэн, эбэтэр оттон поливинил хлорид диэн ааттаах буоллаа диэбит. Манан оттон Бу араас киэргэллэри, оонньуурдары, тон интерьерга туох баҕарар киэргэли оҥоруохха сөп диэн. Аны булана мин Бүгүн билигин биһи тугу оҥоробутуй? Чэ, күөччэ оҥоруохпут уонна лэппиэскэ. Ой, манна арыйан бистим дии, арыйабын Арый, да? арый. Аха. Күөччэх, манна биир оҥоһуллубут күөччэх баар этэ, холобур курдук Антах, антах баар буолла дии. Туох нааданый диэн буолла дии бутта. Баран аҕалым эрэ. Үрүннээн бу маннык полимерный глиналар араас полимерный глина бар, холобура бэйэбит дойдубутугар оҥоһуллар полимерный глиналар, сирнит, фима диэн. Бу Евдокия бэйэтэ оҥорбут туга бар бу? Күөччэхтээх туга бар. Күөччэҕэ, ытыга, күөччэҕэ уонна баһахалыы лэппиэскэтэ бар. Вот. Кыылаахчы. Маны туох нааданы диир буоллахха инструменнара. Инструменнар, ото бу сүрүн инструменнары маннык туттабыт. Оттон биһини буолана туох баһарар? Зубочистка да хөп оҥорор. Хаҥа-хаҥалыыр дьоҥҥо. О, сана маннык бытахай туохтаах предметтер наадалар эбит. Зубочистканан уонна бу маннык аха маннык боростуой тугунан хайыха хөп. Быһах Быһах курдуктарына быһаарыахха. Дьэ бу ыллым мин кыпкырчаан полимерный тугу хөп. Эни имитэбит. Илии сылааһынан имиллэр. Илии сылааһынан имиллэр. Дьэ маны кумааҕы иҥин тэлгиэххэ сөп. Тоҕо диэтэххинэ кини Өргөн дьоннор биһиги соҕус хайыахпытын киһи наһаа туох бастакы тугунан буланы бу туох булар. Самай наадалаах салфетка. Тоҕо диэтэххинэ наһаа манык сыстар киһи илитиэр кир барыта манна хаалан хаалар. Ол иһин булана дьэ Хайаан даҕаны илиигин ыраастаан бу полимер. Ол аата Евдокия, эн бу сиэннэрин эйиэхэ хайатахтара буолуо? Ото ник курдук өй уктулар. Бэйэм туох идэлээххиний? Мин бэйэм учуталбын, математика учуталабын. Математика учутала? Математика учутала. Математика учутала. Оны бэйэм оттон интириэһиргиибин, онно маны бартын саҥаны көрөн истэн оҥорорбун сөбүлүүбүн. Дэһэн сымнаан эрэ. Дьиэ кэргэнин туһунан кэпсээ эрэ бу хаартыскаларгытын ити көрдөрөн эрэбит кырдьыктаҕын бу кэмҥэ. Ото икки уол оҕолоохпун, кэрэчээн кийииттэрдээхпин, биэс сиэннээхпин. Ото бу кыргыттарбар диэбит курдук оҥордоом диэбит таам баста. Ону сөбүлэ эт туохтууллар буолла. Наһаа сөбүлээн. Бастаан төһө үөрдүлэр? Оо, үөрэн бөҕө буолла дии. Билигин даҕаны хайыллар. Кэмиттэн кэмигэр оттон ыланнар оонньууллар. Маннык төгүрүк оҥоробун дии? Аа, маннык лэппиэскэ быһыытын бу бэйэн илиигинэн пластилинынан оҥорон батта бу маннык курдук оҥорду. Лэппиэскэ араас буолуон сөп буоллаабыт да. Ол иһин чохолубура бу маннык оҥордум. Аха тохтары билигин хаацтарбы көстө тураллар. Аха. Дьэ онно бу айылҕаҕа сылдьаргытын аһаа хөбүлүүр эбиккит Хөбүлээн буолла. Хайын оттон аммаҕа сөтүө диэн Хөтүө диэн тапталлаах дьарыккыт. Тапталлаах дьарыккыт. Бу хайдаҕай көрөрө? Маннык буолла. Маннык буоллу. Лэппиэскэ киһи хайдах оҥорорунан буолла дии бу. Маннык оҥордубут лэппиэскэбитин. Ол кэнниттэн бу инструменнаахпыт боростуой. Маннык гыннахпытына буолана бу кини арыйда бу туохтуур. Аары быһыыта. Быһыыта били арыйда тохтаан көнөн биэрэр да. Аха, то лэппиэскэ майгынныыр буолла дии битте. Аны туран лэппиэскэни хайыыллары хайҕастыыллар бытта. Онон пример манан. Мин наһаа дьүбүн эбээм маннык кыраһа били бииккэнэн маннык тохтаабыт буолааччы. Бииккэнэн аньыыллар бытта. Оннук курдук. Маннык астын. Ол кэнниттэн булана краскалыыбыт кыратык. Бу көрөн эрэ эн лэппиэскэн олох дьиҥнээх туох курдук. Бу маны хайда краскалыыргар иин тугу эрэ кистэлэҥэ туохха хатарый? Бу дьирди бу краскалар. Ото мээн ылан коричневый гынан кэлсэхпинэ холобура дьикти бай болар булар. Эн хайдах маннык реальный оҥороonu холобура бу яблоко нейн наһаа үчүгэй. Аа, бу манны булана бу сухая постель диэн бар. Ол онно хаста дьүһүн ылаҕын. Холобура мин бу лэппиэскэбэр араҥастыҥы. Ээ, дьэ накаас эбит доҕор. Онно бу буспут курдук эмиэ ыламмын бу кыстым. Оо, дьэ. Ол кэнниттэн ыламмын дьэ бу кисточкабынан Олох бу ханнык краска диэтибит өсүбүт ити хара сухая постель. Сухая постель диэн эбитсэ. Бастаан бу холобура мин сырдыгынан краскалыыр баллаам дии. Көстөр да? Аха. Көстөр аха. Бастаан сырдыгынан дьэти курдук бүрүйдүбүт. Ол кэнтэн Ол кэнтэн румяный боллун Румяный боллун диэн маннык кытыытын. Саһарчы буспут лэппиэскэ боллун диэммит маннык оҥорон биэрэбит. Өссө ол кыратык уот сиэбит оҥорор булахан маннык Миэнэ олоҕоннук маннык аҥаар өттүттэн кыратык хараарбыт игин боллааны чэ маннык. Маннык гынан бараммыт духовкаҕа уган кэбиһэбит. Духовка уган биһэбит. Төһө онно дьэ оҥоһуллан тахарый? Тугуттан тутулуктаах. Маны сурулла сылдьар бу маннык туохпар. Хас биирдии 130 градустаах эбэтэр 110 градустаах диэн буолар. Аны сүүрбэ эбэтэр 30 мүнүүтэ диэн буолар. Ону ууран биһэбит буоллаа дибат да. Аны көччөхпүтүн оҥоруохха. Аха, ото кырары бу холобура мен виноград тутан турабын дии. Бу кып кыралар дии боло. Оны бартын маны илиигинэ маны төгүрүтэҕин буоллаа дии. Да? Вай. Ол өссө ити виноград будан туох буоллаа дии бу. Дьэдьэн туохтарыны хайыгына бу. Хаамай бутакай бу манна бу туохтардаах бата семечкалэрин. Бу маны эмиэ төгүрүтэ төгүрүтэ не сыһыараҕын буоллаа. Бу Ой. Аха, семечкалары өссө бу иһигэр бу эмиэ семечкалэрдээх эбит. Манна көрүнэрэ. Дьэ, маннык курдук олох дьиҥнээх тик майгынныыр буоларын гына дьэ төһөр оҥороҕону биир оҥоһугу холобура. Онтон тугуттан Эйиэхэ билигин начаас буолуо Это иһин киһи үөрэниэн наада буолла дибатта. Боростуой судургуну түргэнник оҥорон, хороҕо булаана түп бэйэн өйгүттэн токуйдаан ол иһин уһуннук токуйдуур буолаан холобура. Дьэ бу иһитин онна оҥоруута. Иһиттээх да. Бу иһиттэри буллана эрдэттэн эмиэ туспа хайаан кэбиһэҕин. Бу дьүһүннэрин мигин таларын олох Дьэ араас дьүһүннээх баар бу маннык. Хепте. Наһаа майгыннатар эбиккин диэн этэбин. Олох худуоһунньук буолуохтаах киһи математика учуутала болбуккун быһылаараскыта. Киһи кыратык худуоһунньук буолуон наада. Бу балык холобура. Наһаа хортускалаах пончик, курса. Очень наказ дело. Аны бу өссө хары бараңгын диэххэ дии. Наһаа чүдүк фантазия. Аны манык чааскы эмиэ оҥоруох көһөбөбүт диэн. Чааскы Оҕо ньуурара буолбатах. Чааскыны эмиэ оҥор. Тугу бартын оҥоруоххун сөп. Туох эмиэ. Брошь. Дьэ бу луол оннугар биһирээбит курдулабыт иҥҥэ. Үөрэнээччим оҥорбута. Аа, оҕолору учуутал буоллаам диэбэт да. Ол иһин оҕолору үөрэтэммин бу үөрэнээччим Ксюша оҥорбута. Наша математика ругарай буола турдаана. Учуталбыт дьэ оҕолор билигин глинабытын хостоотубут Бу кини оҥорбута эмиэ. Оны бу үс кукланы кини оҥорбута. Онно бу манна холобура бу эмиэ кыргыттарым үөрэнээччилэрим оҥорбуттар. Оонньуур. Саат огород ди. Э, маны көдөрүхара. Сөп, саат огород. Маны холобура бу суруктаах ти чеснок диэҥэ бу чеснок уураллар. Аха. Кыра оонньуур. Кыра оҕоҕо. Наһаа үчүгэй дии. Манытын араас Били оҕо маннык тутан хабан Да, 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 да. үөрэттэҕинэ быдан били моториката Аха, уонна дьэн тириһиргээн бу очо бу малинаны көрүн эрэ кып кыра бу төгүрүктэртэн олох тохтаан оҥорбуттар. Аны бу маннык эмиэ Холбо. толкуйдаабыттара. Бу холобура сыстар. Туохта магниттаах. Бу манна эмиэ сыстар. Бу холобура тыква тыкваҕа сыһыаран тыкваҕа сыһыаран биһээн. Бу ойуута бар, ойууга маннык сыһыаран биһээн, доскаҕа эбэтэр магнитнай доска бар буоллаа дии. Или маннык английскай тыллары үөрэтэргэ эмиэ наһаа үчүгэй. Бу английскай курулунна, оҕо кэлэн талан ылан мана сыһыаран биэрэр. Эмиэ бу интэриэһинэй бу кыргыттар толкуйдаабыттара, оскуола оҕолоро. Бэйэлэр эмиэ ис санааларыттан Ис санааларыттан. Биһи оҥоһукпутун умнан биһэргиннибит ол тураммыт. Оҥоһукпут бу кэллэчэ. Бу лэппиэскэбит баарбат да. Лэппиэскэбитин дьэ манна уурдубут бу иһиппитигэр. Батта. Сөп, Аны ытыктаахпыт. Бу ытык. Бу ытык аха бэйэ. Ытык бэйэтин оҥордоон. Ой, ытыгын көрүн эрэ бу эмиэ лохтуга барыта, кэрдииһэ барыта бар. Ол кэнниттэн бу манна бэлэмнээбитим. Полимерный глинаны маннык тугунан хайыгын размягчителинэн убатан биэрэҕин. Дьэ бэйэтэ анал аһаанньыктарынан убатан биэрэҕин. Убаҕас буолар гына оҥоробут. Бу маннык араас дьүһүннээҕи бэлэмнээтэм дии. Аны көччөхпүтүн оҥоробут. Хайдах дьүһүннээх көччөх оҥоруоххун баҕараҕын? Барыанньалаах, Барыанньалаах. Амма дьэдьэннээх көччөх. Зубочисткам ханна барда? Зубочистка сүттэ. Сүттэ. Бу турар. Бу турар. Мына бу хиппитигэр да? Бу хиппитигэр кутабыт буоллар. Чана хиппит оһуордаах. Бу маны убаҕас. Сүүтүк саҕа иһиттээхпит аха. Бу маны ылан бараҥҥын маны дьэ. Тохтары маннык ыйхары көдөрүөххэ. Дьэ бу көччөхпүтүн куттубут. Аха. Онно дьэ. Толорон биэрэххэ сөп. Торутум туччу баҕар. Көччөхпүтүн куттубут. Тохтор бу илиибит эрэ көстөр ол иһин көдөрүн. Көһүнэ? Аха. Оны манан ытыккын хайан аа ытыкпытын кыратык эмиэ хайыахха көччөхтиэххэ. Ээ дьэ. Этте манан Олох этэргэ диэри бу маннык дьарыктаммытын эйиэхэ элбэх тугу биэрбит буолуохтаах дии. Туох бар детали барытын өйдөөн көрөн учуоттууру ураты дьоҕуру биэрбит быһылааҕара хата. Көрөн эр бу маннык кудук болар булаа дии. Дьэ, онна лэппиэскэбит аттытыгар ууран кэбиһиэххэ. Лэппиэскэ күөччэхтээх ким иһиэн баҕарарый? Бу. Онно итинэн Буһаран биһэҕин. Сыһыарыаххын сөп. Бэйэтэ маннык. Бэйэтэ хатан хаалар. Аха, термоклей диэн бар. Аны түгэҕин сотон бараҥын ууран бистэххинэ буһарыгар сыстан хаалар. Холобура бу маннык эми бу сыс эми оннук термоклейина сыһырылы. Бу эйигин кытары манна дьиэн иһигэр оҥордоххуна оҥорсон барар. Ото сиэннэрим сиэннэрим оҥорсоллор. Кинилэр 5 саастаах иһитте хаастаах кыргыттардаахпын. Ало ас астыыр курдук. Ас астыыр курдук аны дьэ оҥоруохха да оҥоруохха диэн аны. Ото кыра оҕо оҥорор буоллата боростуойу пончиги иҥин оҥорору биһип. Онтон буһарарын буолана биллэн туран улахан киһи хайыан наада. Көрөн истэн оҥоруон наада. Оннук. Онна тон этэбин дии. Учутал буоларын быһыытынан. Көрүн эрэ бу хасырдааңа халык бөҕө. Учутал буоларын быһыытынан биле холобура оҕолорбор үөрэтэр оҕолорбор үөрэтэбин интэриэһиргиир буоллахтарына бу эн эн Бу маннык реальнай олох дьүһүнүн көрүҥүн оҥорорго төһө өр холобур тиийбиккиний? Мин да. А, бу дьүһүнү буккуйарга, иҥинниргэ бу олох художественный үөрэх буолла бэйэтэ туспа. Ото улахан үөрэх буолбатах буолта дьүһүнү көрөн. Дьүһүнү көрөн оттон Бэйэн араха олаата уруккаттан туохтааххын баһылаах. Улахан оннук тугу да билэрбэтээм туох диэххэ уруһуй уруогар биэһи ылар этим диир курдук. Оччоҕуна хас биирдии киһи маннык оҥорон сөп диэн. Оҥорор буоллаа дии. Онор били хаҥа оҥоро хайааттаҕына үчүгэй баата оҥороллор ээ. Онор бу каайга этибин батта 5 саастаах оҕолор оҥороллор. Только ону хайыахха наада. Буһарара били. Буһарарын туспа духовка итиитин тымныытын контроллуохха наада. Да, контроллуохха наада. Уонна Ол кэнтэн лаахтыыгын очоона олох үчүгэй буолар. Бу эн лэпиэскэ маннык буолла. Мин лэпиэскэ митиндик буолла диэн бил. Дьэ. Дьэ, онон ото күндү көрөччүлэрбитер биһи туох диэхпитин сөбүй. Дууһаҕыт тугу баҕарарын, тарбаххыт туохха талаһарын олох тутан хабан ылан иһэн оҥорон иһиэххэ наада дии. Эс онон хайдах математика ошшола маннык оонньуур оҥоролоруохпун диэтэхпитинэ талааммыт, дьоҕурбут арыллыбакка хаалын сөп. Ол иһин этэргэ диэри санаа ханна тиийэринэн дууһа тугу баҕарарынан олох тохтуохха наада. Оҥорон иһиэххэ наада дии саныыбын дии. Мин атын туох диибин, хас биирдии киһи бэйэтэ сөбүлүүр дьарыктаах буолуохтаах. Ол хайаан даҕаны бэйэтин үлэтинэн эрэ буолбакка, хобби диир курдук хайаан да дьарыктаах буолуохтаах. Оччоҕуна оттон олохпут өссө тупсар, өссө киэркэйэр. Мин холобура бу оҥоробун бытта, уонна оҥорон бараммын үрдээҕин астынабын, дуоһуйабын, холобура Биһиги эмиэ маны көрө-көрө сүрдээҕин астынабыт уонна дуоһуйабыт күндү көрөөччүлэрбит. Биһигилигин кып-кылгас реклама, ол кэнтэн биһиги эфирбитигэр трансформация диэн саҥа рубрика күн сирин көрөр. Биһигини биргэ болу. Кэрэ кистэлэҥэ биэрии биһиги Сахабыт сириттэн араас интэриэһинэй ураты дьарыктаах, олоххо ситиһиилээх, ол быһыгар саҥа хардыыларын олох умсулҕатыылаахтык оҥорон эрэр кэрэ куоларыттан биһиги түмэрбититтэн, мунньарбытыттан наһаа дьоллонобут уонна оннук дьону-сэргэни эһиэхэ күндү көрөөччүлэргэ арыйарбытын наһаа астынабыт диэххэ. Бу рекламаҕа барыахпыт иннинэ этэн аһарбытым курдук биһиги бүгүн Кэрэ кистэлэҥэ биэриигэ саҥа рубрикабыт күн сирин көрөр саҥа рубрикабыт сүрэхтэнэр. Онтон бу рубрика ыытааччыта хас биирдии саха кыыһа арааһаттан кинини билбэт киһи аҕыйаҕа буолуо, билбэт киһи баар буоллаххытына дьэ өрөйүҥ ону чөрөйүҥ диэм этэ. Кини төһө даҕаны эдэр эдэр оҕо буоллар дьэ олоххо көрүүтэ ураты, кини ситиһиилэрэ номнуо улахаттар уонна буоллаҕына киһи кинини көрөн истэн элбэххэ үөрэнэр кыахтаах. Онон дьэ республиканы бүтүннүү аймаабыт диэххэ наада. Проегы күн сирин көрдөрбүт хас да бизнес-проектар салайааччылара эдэркээн уонна кэрэ көстүүлээх Ариадна Винокурова биһиэхэ бүгүн ыалдьыттыыр. Ариаднаны биһиги то Бодилайн биир Бодилайн хамсааһын диэххэ наада дии хас да компания араас элбэх идея автордарын быһыытынан билэбит Ариадна онон эйиэхэ үтүө күн буолуохтун. Үтүө күнүнэн. Рубрикан туһунан кэпсээр. Туох рубриканы биһиэхэ ыытыаххын? Биһи мантан ыла наһаа үчүгэй рубрика оҥоробут трансформация диэн ааттаах киһи ис санаатын уонна таһым олортаана киһи олох олоҕун барытын бүтүннүү уларытар диэн биһиги бүгүн булаана кыртык бэйэбин билиһиннэрэ таарыйа биһиги бэйэбит хамаандабыт историятын туһунан кэпсиэҕим уонна ол иннинэ биһиги аня традициялаах буолабыт ол традиция плай маннык хас рубрикабыт аайы биһиги көрөөччүлэрбитигэр биирдии эрчиллиини көрдөрөн иһэхпит сайын чугаһаата үс эрэ ый хаалла да онно була биһи майка кэтэбит. купальник кэтэбит, платьелары кэтэбит да. Ону буллаана тренер быһыытынан наар истэбин кыргыттар кэлэннэр этэллэр. Илиим олох туспа олоҕунан олорор диэ курдук да. Приветтэһэрбэр олох халыбыры сылдьар диэ курдук. Ол онтукайбытын хуох гынаары биһиэхэ наһаа үчүгэй эрчиллии бар. Ол эрчиллиини ким баҕарар билин хатаан оҥорор кыахтаах, онон бары кыттыһабыт, турабыт. Эһиэхэ устуул наада боло. Стакаммытын пока уран кэһэбит. Эми мен оҥоробун да? Бииргэ оҥоробут, бииргэ. Стакаммытын урбут, биһи була дивантан өйөнөбүт. Илиибит пулаана санныбыт, санныбыт курдук болар. Ой, мен хобулукпун устам хөп. Хобулуккун хулан кэс, удобный боларын курдук кына. Жара. Так, атахпыт кыртык токур болар, хаҥа хаҕалааччыларга чэпчэки булаана көнө да атаҕынан үлэлиэххэ хөп. Илиибитин көнө муннук болар түһэрэбит, оны көннөрөбүт. 90 градус буолуохтаах. 90 градус буолуохтаах. Жара бирге оҥорхо 15-те ааҕыха. 15-те да? 15-те и барда. 1 халгымытын үһэ таһарабыт 2 3 4 5 6 7 Тоҥолохпут туора барыа хуктаах, онтугайбыт эмиэ көрөбүт. 9 10 5-те хаала өссө 1 2 3 Кырытык тулуй 4 Онна 5. Аха, молодецтарын. Бу буланы биһиэхэ именно трицепс тем мышцабытын хайыннарар. Бу эрчиллиигитин дьиэҕитигэр төһө баҕарар оҥоруоххутун сөп, онон кытаатабыт диэбит курдук. Вот, бүгүҥҥү биэрибит була биһиэнэ бастакы хардыы диэн буолар. Бастакы хардыы диэн хаамай интэриэһинэй, хаамай холобур киһи булаана хөпкө оҥоро сылдьабын дуу, сыһа оҥоро сылдьабын дуу, хөпкө манныгы оҥорор кыахтаахпын диэн элбэх баа ыйытык кэлэр. Ону булаана мин бэйэбин билиһиннэр таарыйа кыратык эмэ кэпсиэм. Биһиги булаана Таатта улууһуттан төрүттээхпит, бииргэ төрөөбүт төрдүбүт. Ону булаан мин кыра дьыммыннар артыыс буолуом диэн Да. Кыра дэхтэн ырыһыт буолуохтаахпын сыанаҕа турарбын көрөбүн да. Ону булаана оскуолабын бүтэрэн баран артыыс буолар идэҕэ киирэбин диэппэр дьонум сөбүлээбэтэхтэрэ. Ото оннук оннугунан ханна да ыраах барын хоҕо диэн. Ол иһин булаана туризм эйгэтигэр киирдиэбиттэрэ. Ону бастыгы курска ЗУФУга үөрэнэ кэлбиппэр булаана тулалыыр дьонум булаана кыргыттар бары оҕолонон кэргэннэнэн бастыгы курска диэбит курдук. Аны булаана ханыгын ханыгын булаа. Мен бу маннык хааллахпына эмиэ маннык эһиил була уже беременна олорухпун хөптен ха. Ол иһин була 16 хастаахпын ана мамалар кэлэн тебин. Мен олохпун олордухпун наада диэн. Ол хаҕана бииргэ төрөөбүт убайым Москва куоракка уже үөрэнэ сылдьар. Ону кэлэн кэпсиир биһиэн но халыр кытта бииргэ хамнанабыт, общагаҕа олоробут, наһаа үчүгэй диэ курдук. Улахан куорат диэ курдук да. Ымсыраҕан. Аха, ну ымсыырым сырын мин эмиэ үөрэниэхпин наһаа баҕарабын диэн Аны ийэбэр кэлэн тебин мин үөрэнэ барыахпын наада Москваҕа диэн. Аны улаана ийэм улахаҥҥа урбакка хатарта бараҥҥын докумуоҥҥун хомуйа диэбитэ. Ону ол же күн бараммын докумуоммун бартын ыллым. Аны ула ыйыталар ыллын онно онто хатаан кэлбэккин иккистээн диир. Хөп хөп аха билим билим диир. Она сайын буллаҕына туох төрөөбүт күмэр хаччы билэхтээбиттэрэ. Ол харчынан бараммын Москваҕа билет атлаһан кэстим. Оны мен нар кырар дэхпиттен жомун кытталордоом дии. Били дьиэтээҕи оҕо диэбит курдук. Оны Москваҕа тема мунааллым олох. Просто элбэх баай киһи диэбит курдук та. Ну, ньуччалыы таха из зоны комфорта тахсан халбытым. Оны биир эрэ сылахпын. Хайдах эмит гынан үөрэххэ киириэхпин наада диэн. Оны Москваҕа тиийиппэр булаана ньучча заведующая бар, толо борос улахан ньучча чөчтэ тылах бай. Оны улаана этер ан хайдах булаан атырдьах ия бүтэһигэ буолла. Биһи уже приему бүппүтэр аатта ан хайдах таманы киирбэккин. Аны улаа мен баалыста ылы мен ханна да барар хирим хоох уже Дьокуускай куораттан акасынан кэллим диэ курдук да. Она киһэ ситтаадыла олорбутум. Оны аан аһалларыгар көрөр булаайы аан таһыгар олорорбун. Она киһэлик ыҥыран ыҥырбыта она улаана биир нэдиэлэ берен диэбит. Биир нэдиэлэһигэр докумуоҥҥун бартан хомуйдаххана Москва куоракка үөрэнэ хаалын диэбитэ. Оны ол биир нэдиэлэһигэр кыһалламмын Москва куоракка үөрэнэ хаалар буолан хаалбытым. Онна онно сылдьаммын мен холобур биле бастакы хардыым Бастакы хардыын оннук этэ буолла. Аха, бастакы хардыым. Уларыйыыларга он олохон тосулар. Мен билин толкуйдугун хэп холобур, если онно Москва барбатаан толлар, мен олох атын киһи буолан олорум та билигин. Төтөргө онно сылдьан хайдах харчынан туттарга, дьону кытта кэпсэтэргэ, тулалыыр эйгэлэрин кытта хайдах үлэлииргэ үөрэммитим. Ол кэннэ дьэ убайбын кытта Дьокуускай куоракка төннөн кэллибит. Үөрэххитин бүтэрэн. Үөрэхпитин уже бүтэрэн кэллибит. Оны улаана мен офиска үлэлии олоробун. Оны үлэлии олордохпуна тугу да гынарбыт хоох күн. Хамнаска үлэҕэ киирдин да. Хамнаска үлэҕэ киирдим бастакы. Аха, туризм эйгэтигэр по профессии киирбитим. Туризм үөрэҕин бүтэрэн туризм үөрэҕэ киирдим. Киирдим. Манна Дьокуускай куоракка. Ана улаана бир да клиент хоох. Аны олоробут, на туох бар сериалы бартын көрбүтүм. Иккилиите yok курдук. Аны мен испер биле умая хаджар киһи олорор. Тугара олох олортыым баҕарар. Оны ханыбын мен олоҕум Олоҕум маннык ааһарда диэн. Маннык болар да диэн курдук. Оны истебин барта кредит, тугара эбиэт туһунан кестилер, табахтыы тахалар диэн курдук. Оны истестебин мен мен маннык олорукмаар опун яхны. Оны убайым этер, жа би бир бэбит дьыалабын хагалыкка дир, фитнес залыхка дир. Кини улааны уже спортна жыртымытар аппытын, но уже билер спортсментер республикаға. Оны мен булааны ханыбын меха ме билбет эгем булай, мен спортка ханда сыгыным хоохта булай. Аны хагалыбын да оқты деп ме бастыгы харды. Ама хаян мен тренер болуохпуну диэн эгин бар этэ дубаста? Конечно, бар этэ. Биһи хатыр жоммутар этеп булай, биһи тренер болар болу тептер жоммут олох деп курдук. Москва городка үйөрүнөн келем баран бачча аны тренер болалар деп курдук да. Аны биһи була бэбит испитер күстә ханалах деп. Тохормны бэбитер эреллэх болан ду хадахту биле бастыгы хардылар бутун оңор-оңор жыппыт. Онна билим булана Билин коллектив кыт кайдагы кас кихилакаты онна опсанан кайдак үлелер Биһи командабыт булана бәбит курдук жонор, То есть ән кайдак жон болар гыттан ән магнит курдук бән жонор күстә ханалах, биремелен хатан аттарар, бәлергер әрләх биһи билген командабытынан бирге өлге хамны жабыт. Бу иягатти? Бу илебит, аха, бирге төрәбит, бу төрдөбит деп курдук. Оны булана бастыкы кеменен убайбын кытта хловыр бәбит результатын көдөрөхтәх биткән болбута. Олихин убайбын кытта бирге соревнования по фитнес-бикини и бодибилдингу деген кытыпыт. Үчөй байтык. Бу Москваға күйәнеребин деп кытык. Яғаны төһөнү итине? Олына 65 кытык. Билен биен хәтта деп кытык 10 килен түйер бүтүн соревнования кыттар бар. Онаты бихи билен командабытын улахан эппетнестәх үленең орха жабыт яханада. Жара, оны Тоҕо диэтэргэ биһиге улаана бу улахан боростой хаха кыргыттара холобур. Если киһи бээтэр эрэлэ хохпулаана хайыр диет олкуйдур. Хатан үчө үлэҕэ киирбэт, да, эбэтэр булаана кергене хоох буолаллар, да, хоотохсуйбут кыргыттар буолаллар, холобур. Ону булаана биһи бэрэр эрэллэрин берет. Бу проект. Аха, бу проект, аха. Бу проект боростой кыргыттары аспыка ола 300 заявка барды. 300 заявкатан би биһэн кыһыл буппут. Уна 2 ый устата кинер ыралларын көрдөрбүт. Ол туһунан видео бар дии, ха? Ол туһунан видео бар. Сүрбели отутту келе түһөрбүттөр. Аны Жа, көрөхөн. көрөхөн видеода. 300 заявкаттан бэһин кыттааччы уонна биир кыйылаах. Бу ырар проектка кэрэ аҥардар бэйэлэрин майгыларын улартан 2 ый устата хүрбэттэн 30 киилэҕэ түһэрэллэр. Весь вечер я проревела. Я всегда была пухлой, толстой. Осознала, что потеряла какую-то уверенность. Самая главная боль – это неуверенность в себе. Очень долго сидела на гормонах. Я очень сильно поправилась. Киһи сыл туруоран онна бэйэтин күннээҕи үгэстэрин олоротан кыра хардыыларынан улахан кыйыны оҥорор. Бу бырайыакка биһиги дьиннээх олох түгэннэрин көрдөрөбүт. Бэйэлэрин хыналаммат ийэлэр, эрэллэрин хүтэрбит кыргыттар, соҕотохсуйбут кэрэ аҥардар, бары араас-араастар, ол эрэн биир сыаллаахтар. Сложно? Дошла? Спасибо мужу за поддержку, потому что он сидел с детьми, когда я была на тренировках. Я не думала, что я дойду. Я каждую неделю паниковала. Получала волшебный пинок от тренера, что надо идти до конца. Я дошла. Для себя я победитель. Спасибо. Победитель 7-го проекта «Трансформация» Перри. Меня зовут Перри. Мне 28 лет, у меня есть 8-месячный ребенок. На данный момент мой вес составляет 93 килограмма. Сэттис сезон кыйылаға Перри Чурапчыттан ағыс ыйдаах оҕотун илдьэ кэлэн, общагаҕа олорон 2 ый устата сүүрбэ аҕыс киилэ түһэрэн турар. Маны таһынан билигин олоҕун тосту уларытан, сотору кэминэн Чурапчы улууһун нэһилиэнньэтигэр дьарыктанар саала аһаары сылдьар. Уонна дьоҥҥо көмөлөһүөн доруобай спордунан дьарыктаныахтарын баҕарар. Бу бырайыак улахан суолталаах, сахабыт сирин дьонун доруобай уонна чөл олоххо тардар. Өскөтүн эн кыттыыны ылыаххын, олоххун тупсарыаххын баҕарар буоллаххына, бу кэм тиийэн кэллэ. Эн дьылҕан бэйэн илиигэр. Дьэ ити курдук биһиэхэ бүгүн трансформация диэн саҥа күн сирин көрбүт рубрика ыытааччыта Ариадна Ариадна Винокурова биһиэхэ бэйэтин ото санаатын ураты рубрикатын туһунан кэпсээтэ. Уонна то ити бырайыактан биһиги туохха үөрэниэхпитин сөбүй? Бу бырайыагы мин эһиэхэ мен көрдөрө сылдьыаҕым. Кыргыттар хайдах дьарыктаналларын да, хайдах аһыылларын дьиэлэригэр даҕаны бара сылдьыахпытын сөп. Бу бырайыак билин ахсыс сезона хаҕаланаары турар. Онно булаана саҥа ньуччалатах участницалары көрдүү сылдьабыт. Кыайыылаах буолаҕына 100 000 уу харчынан ылар. Вай, аны бу хайдах сыаналыгытай холобура бу киһи кыайар кини? Аха, биһиэхэ араас кыргыттар кэлэр. Холо эдэрдэр да бааллар, саастаахтар да бааллар, улахан ыйааһыннаах кыра Сааһытан ыйааһыннаах тутулуктамаккыт. Сааһынан тутулуга суох, онно булаана специальнай формула бар, бырыһынан таһаарыллар. Онно булаана хайдах курдук сыһыаннааҕын, кэлэн дьарыктанарын бартын учуоттуубут. Онно то кыайыылааҕы холобур бу биһиэхэ блинай перья барыта да Чурапчы улууһуттан аҕыс ыйдаах оҕотун илдьэ кэлэн общагаҕа олорон 28 киилэ түһэрбитэ икки ый иһигэр. Дьэ, итини курдук биһиги оттон кэрэ кистэлэҥи биириигэ бэнидиэнньик ахсын көрөр буолаарыҥ Ариадна бэйэтэ кэлэн бырайыагын туһунан ураты рубрикатын сырдатар кэпсиир буолуоҕа элбэххэ үөрэниэхпит, үгүстүк уларыйыахпыт үчүгэй өттүгэр диэххэ наада. Онон дьэттэн ситиһиилэри баҕарыахха хас биирдии кэрэ куо саха, саха сирин олохтооҕо бу бырайыакка кыттыан сөп, бэйэтин уларытыан сөп олоҕун үчүгэй өттүгэр. Онтон биһиги билигин кып-кылгас рекламаҕа барыахпыт этэ Ариадна бүгүн кэлэн рубрикаҕын кэпсээбиккэр, сырдаппыккар махтаныахха. Реклама кэнниттэн биһигини бииргэ буолар. Дьэ бүгүн биһиги кэрэ кистэлэҥэ биэриигэ өссө иккис рубрикабытын сүрэхтибит диэххэ сабыс саҥа кэрэ сэбэрэ диэн кэрэ куоларга тас көрүҥмүтүнэн сирэйбитинэн харахпытынан баттахпытынан өссө хайдах кэрэ буолабытый хайдах үчүгэй буолабытый диэн ураты рубриканы биһиэхэ мантан ыла ыытар буолуоҕа Айталина Гоголева стилист парикмахер буолар колорист парикмахер уонна дьэ бүгүн Айта эн биһиэхэ рубрикаҕар аан бастакы сүрэхтэнэр таһаарыыгар тугу кэпсиигин Үмүт үтүө күнүнэн сайаҕа саҥа сарсыарданан эйэҕэ саҕардылаах эфирга мантан ыла эһигини кытта буолуом кэрэ сибэрэ рубрикаҕа мин Айталина Гоголева. Тыйыс тымныылаах условияҕа толорорбут быһыытынан биһи баттахпытын көрүнэрбит ынырык болҕомтону уурарбыт наада. Ону мин болаана бүгүн дьиэ тээҕи условияҕа биһиги именно холодильникпытыгар баар продукталарынан туох масканы оҥостуохпутун сөбүн кэпсиибин. Дьэ, Туох наада бүгүн үс хас масканы көрдөрөҕүн биһиэхэ Мин бүгүн булаана үс масканы көрдөрөбүн. Дьэрэ. Ону булаана өскөтүнэн убаҕас түһэр баттахтаах буоллахына диэн бэйэбэр көрдөрүөм суоҕа. Бу ханнык баҕарар хас биирдии аптекаҕа атыыланар витамин В6, В12 маны куйахаҕытын соттуоххутун сөп. Күннөрү Холор бу булаана туох салоннай салоннай тугу эмиэ эмтэниин эмиэ туһаныахха наада. Ону таһынан бу хас биирдии аптекаҕа баар хэттэ онтон тахара сокуобайга тибээһэ тыласпытым. Цианокобаламин диэн наһаа уустуга тахпытына передоксин. Витамин В6 В6 уонна 12. Биһи условиябытыр, отто биһи организмыт уопсайынан витамиҥҥа наһаа наадыйар дии. Кожабыт даҕаны, баттахпыт даҕаны. Оннооҕор дьиэ условияҕа Голливуд сулустара атын биллэр да дьоннор бу мандыгы туһаналлар эбит. Холобур, аха, Джулия Робертс буоллаҕына холодильнигын арыйар, он майонез. Тоҕо диэтэххэ сибиэһэй продуктыттан оҥоһуллар. Софи Лорен оливковай масланан туттар эбит. Пенелопа Круз наша бытахтахти олох хоп-хойуу, олох мексиканскай олох ынырык Кини буоллаҕына киниэнэ оттон уустук оҕус. Персик, туох кофе, чайная ложка, өссө мед, элбэх эни бартын составын буккуйан баран, маскаланан баран олорор эбит. Сөп. Оттон миэхэ бүгүн ханнык масканы көрдөрөҕүн? Мин буоллаҕына, мин... Туох наада болар Мин любу бихас биирдии киһи баттаха мындык кончига арахсан хаалар диye. Мен эми оннук булааччы арахсан хаалар, хэ? Онно булааны мин билигин ылабын сымыыт, хас биирдиибитигэр бар, хэ? Сымыыппытын алдьатабын, биири кутабын. Оны бу уксус баһылаахтар аһата. Иккиэннэрин аһаан хамыты бартын куттубут. Хамыты бартын куттум. Уонна суораппын кутабын, хэ? Төһө элбэх суорап кутабытый? Ото ыстакаан аҥара буолуохтаах, хэ? Ото хойуутуттан эмиэ тутулуктаах. Уонна биир маасса буолар гына буккуйабын. Суорат туга арыытын бырыһыана төһө буолара ордугуй? Кыра бырыһыаннаах ордук. Биир бырыһыаннааҕы мин сүбэлиибин. Ити сымыт уонна суорат дьэ тугу туох функциялаахтар итиннэр? Сымыт булаана белок. Икеннэригэр белок бар. Уонна араас туох железа, медь бу сорохтор бардылар. Дьэрэ, Айталина билигин маскаларын оҥоруоҕа. Оҥорон бүтэн баран дьэ хайдах консистенциялаах, туох маскалар буолан тахсыбыттарын биһиги арый тохтуу түһэн бараммыт олох аҕыйах мүнүүтэнэн эйиэхэ төннүөхпүт. Онтон мин студиябар бүгүн дьэ эр бэрдэ ыалдьыттыы кэллэ. Ол курдук Дьокуускай куорат Дьокуускай куоракка аҕалар түмсүүлэрэ диэн ураты хамсааһын баар эбит. Дьэ бу хамсааһынтан биһиэхэ бүгүн Федор Неустроев кэллэ. Федор эйигин студияҕа көрсөбүт үтүө күнүнэн олорунан кэбис, ону биһиэхэ күндү ыалдьыт буол. Бу ааспыт өрөбүллэргэ куораппыт саамай тэбэр сүрэҕэр Ленин болуоссатыгар дьэ аҕалар түмсүүлэрэ каток арыйдылар дии аһаҕас халлаан анныгар. Бу маннык бэртээхэй үлэлэри ыытар аҕалар түмсүүлэрэ дьэ хаһааҥҥыттан үлэлиигитий, тугунан дьарыктанаҕытый, туох түмсүүлээххит? Бу аҕа аҕа түмсүүтэ сэтинньи 2010 сылтан үлэлиир. Бу каток катокпутун икки сыл арыйдыбыт. Былырыын арый кулун тутар хэтти күнүгэр арыйбыт буоллаха, быйыл арый эрдэ олунньу 11 күнүгэр арылынна. Уонна туга иэни улаатта. Иэни улаатынардыбыт. Онно тула өттүгэр гирлянда ыйааммыт киэргэттибит. Хайдар олох киинэҕэ били улахан куораттарга американский киинэлэргэ көрөр хартыына бу курдук этэ дии. Мен онно баар этим. Оттон дьоботтон биллэн туран дьон дьиэ кэргэнинэн таххан хынньаннын диэн оҥорор буоллаххыт дии. Өссө ханнык проекттардааххытый? Хайдах үлэлиирий бу сүбэ? Биһи основной үлэлэрбит дьиэ кэргэн, оҕо иитээһин, итиитигэр уонна аҕа аҕа аҕаны аҕа ролун үрдэтиигэ үлэлиибит. Оннотон уопсайынан активпытыгар сүүрбэччэ аҕа бар. Ол таһынан өссө да элбэхпит. Парадтарга кыттабыт, раз куорат мероприятияларыгар. оҥороҕут. Бу маннык кыттыан баҕалаах холобур активнай позициялаах аҕалар эһигини хантан булуохтарын сөп? Онтон биһи Инстаграмҥа барбыт. Совет отцов города Якутска диэн. Уонна профсоюз Курашов уулусса профсоюз дьиэтигэр бэһис этээскэ 503 Б кабинет офистаахпыт. Онтон дьэ билигин араас олоххо араас түгэннэр буолалар булаа диэн, ыарахан түгэҥҥэ түбэспит, туох эрэ уустуктарга түбэспит инаҕалар эһиэхэ кэлиэхтэрин сөп. Кэлэн көмө көрдөөннөр сүбэ-ама ылыахтарын сөп. Оны со ханнык проекттар бу олоххо киллэр мантан хаас, мантан сайын тугунан дьарыктанаҕыт? Онтон мантан хайын проекттар элбэхтэр. Этэргэ дылы былырыын хайын площадь Ленина отцовский патруль диэн ыыппыппыт. Оҕолору суол быраабылаты үөрэтии, хада светофорны сөпкө хаамааһын, туорааһын. Уонна «Мой папа водолей» диэн акция буолан ааспыта эмиэ дьон биһирэбилин ылбыта. Оннук курдук акциялар онтон эмиэ бу хайын эмиэ бу хаас баар буолуохтара диэн эрэнэрэбит. Онон ото эһигиттэн үчүгэй сонуннары ураты проекттары күүтэбит диэххэ, бу курдук ото саха сатаабатаха диэн суох. Оннооҕор аҕаларбыт түмсэ түстүлэр даҕаны бу маннык куораппыт тэбэр сүрэҕэр саамай киин болуоссатыгар оннооҕор каток оҥорон биэрэр кыахтаахтар. Онон дьэ аҕаларга ситиһиилэри баҕарыахпыт этэ. Дьиэ кэргэҥҥит түмсүүлээх буоллун, бу аҕалар түмсүүлэрэ хаҥыы турдун уонна мантан инньэ элбэх-элбэх проекттары күн сиригэр тэҥҥэ бары бииргэ кэлэриэхэйиҥ диэн этиилээхпин. Эһиэхэ ситиһилэри баҕарабын. Махтабылы. Дьэ, онтон биһиэхэ салгыы айтабыт. Дьэ, айтабыт маскатын оҥостон турар намно дьэрэ. Тугу гыннын, хайдах гыннын кэпсиэххэ. Мин бу оҥорбут маскабын ыламмын пакетка ылан кутан кистим. Икки гына аҥардаан бараммын Билиҥҥи этэринэн лайфхак. Дьэрэ лайфхак. Онно ылан хайаан бараммын батахпын хайыбын. Массам эмиэ манна тэҥҥэ холбоһор. Онно маннык гынан бараммын сүрбэ 5-30 мүнүүтэ сылдьабын. Наһаа үчүгэй дии. Ханна да хаккыраабат Ханна да саккыраабат. Дьиэ хомуйуохха сөп. Дьиэ хомуйуохха сөп, оҕоҕун көрүөххүн сөп, оҕоҕун аһатыаххын сөп. Уонна бу кончиктара олох питание бөтүн ылаллар, витамин бөтүн ылаллар буоллаҕа дии. Төһөнөн уһуннук дьэ дьаҕан даҕаны. Очон үчүгэй. Можно төрдөн да минутаҕа дьиэххин сөп. Аха. Очоҕуна дьэ кылгастык маннык түмүк курдук оҥороххо бастатан туран биһиги витамин сүбэлээтибит дии. Ыламмыт баттахпыт тириитигэр Биир икки ампула тиийэр. Аха. Сөп. Иккис маскабыт буоллаҕына бу сымыыттаах, суораттаах. Онно манна эбии сөмүөт кутуохха хэп, холодильниккар туох баарына. Барыта иҥэмтэлээх. Уонна биирбит буоллаҕына эмиэ сымыыты кытта бу яблочный уксус. Яблоко. Сөп. Ону эмиэ биир сымыыт, биир столовай ложка Оҥорон көрдөрбөппүт да? Оҥорон көрдөрбөт. Хайдах буоларын консистенциятын. Аха, бир столовай ньуоска туох кутабыт да? Уксус. Аха, бир сымыт. Маннык масканы төһө чаастатык оҥостуохха үһү? Неделяҕа бирдэ иккитэ. Аха. Онно Николаҥын букуйан биһэҕин. Маны булаана кончикпытыгар эрэ ботах. Бу булаана куйахабытыттан саҕалаан уһунутугар тиийэ. Соттобут уонна пищевой пленка бар бытта. Онон эрийэ эринэ эринэн биһэр. Бу тоҕо пленкалыыр манык салапанныр наадыный үчүгдүк киирэр дуу? Бу араас таһы дьыха онон манан таммалаан халыр. Ону продуктабыт олох сибиэһэй буолара наада. Аны бу оҥорон бараммыт, аа, ордон хаалла дии. Диэн бараммыт холодильникпыт урган беспеппит. Сипилигин оҥоһуллубут. Сипилигин оҥоһуллубут. Оҥоһуллубут буолуохтаах. Аха. Ону таһынан оттон салонга сылдьаргытын эмиэ умнубаппыт. Манан муҥурдан олорбот буоллахпыт Оннук дии. буоллаҕа дии. Профессиональный косметикатын бэйэтэ туспа история диэххэ наада. Эн инстаграмҥа бааргын төһө эйигин хайдах булуохха сөбүй? Мин инстаграмым Айталина Годин. Онно подпискаланын. Төһө сүбэлэри үллэстэҕини холобуранна? Оттон дьигинэн чиһин эттэхпинэ ха наһаа үллэстибиппинэ. Ону бүгүн тахсарбар бастакы тахсарбар ити Ариадна этте дии, бастакы хардыы диэн. Аннык. Ону мин эмиэ бастакы хардыы оҥордум бу. Кыра эрдэхпиттэн олох телевизорга көстөхпүн наһаа баҕарар этим. Ону ити сөп дуу, сыыһа дии дуу диэн такуйдаан-такуйдаан бараммын, сөп диэн бараммын бүгүн бу эфиргэ кэлэн турабын. Дьэн наһаа үчүгэй. Онтон онно саамай билигин эн эйиэхэ элбэх кэрэҥэр баттах ото баттаха кыһалҕалаах дьон тиийэр буоллахтара дии. Саамай тугу биһиги сыыһа оҥоробутуй? Уходка дуу, эбэтэр осенен маннык Сыыһа оҥоробут Микрофоҥҥун сэрэн. Аха. Баттах краскатыгар. Ээ, тугу сыһабытый холобура? Колорист быһыытынан тугу үбэлигин яан бастакытына? Ам туох дьиэлэригэр краскаланан баран кэлэллэр. Вай. Аха. Ол ону дьиэҕэ Ол куһаҕан. Дьиэҕэ краскаланан кэлэри төһө да опыттаах мастар буолбутун иһин ол дьүһүнү уларытарга ыннырык уустук. Ээ. Өссө ону бытовой уонна профессиональный краска диэн арахсар. Дьэ, аха. Туох уратылаахтарый? Бытовой краска химията элбэх. Аха, онтон профессиональный. бортута элбэх, биллэн туран. Аха, бортута элбэх. Ото профессиональный? Профессиональный именно элбэх тесты баран оҥоһуллубут. Именно оны бу туох баттаха, суон баттаха, хиннигес баттаха, сырдык баттаха, хара баттаха диэн барыта арахсар. Эн оны бу кэрэ сэбэрэ диэн рубрикан кэлэр биэрилэргэ туу кэпсиир буолуоҕай? Туох туһунан Кэлэр биэрилэргэ туһалаах булахын баараны? Мин да анырыскыга то именно ой чолаан баттах краскалары кэпсиэҕим һэ. Маннык сирэйгэ хайдах краска бассары. Хада дьүһүн диэ. Дьүһүн, аха. Туох бу сирэй быһыытыттан. Аха. Көрүҥнэрин, билигин ханнык мода баарый, тенденция баарын кэпсиир буолуоҕум. Уонна макияж оҥоруохпут, маскалары оҥостуохпут, сирэйгэ Былааным элбэх. Онон дьоттон кэрэ сэбэрэ рубрика тахсар буоллаҕына хайаан даҕаны кэрэ аҥардар биһиги уруучукабытын блокноппутун ким хатанар түлүпүөммүтүн бэлэмнэнэн кэбиһиэхпитин наада тоҕо диэххин бу Айталинаттан бэйэтэ күн ахсын дьону кытары кэпсэтэр ипсэтэр маастар буолан сүбэтэ, кэпсээнэ, информацията олус элбэх буолуоҕа дии. Дьэ күндү көрөөччүлэр, ити курдук биһиги бүгүн саха сатаабатаҕа диэн суох ураты теманы арыйдыбыт. Биһиэхэ көрдөрөн ааспыппытын курдук элбэх саҥа рубрикалар баар буолуохтара. Маны таһынан Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компания саҥа бырайыагы сүрэхтээтэ. Тулхадыйбат тулуур, булгуруйбат дьулуур, самныбат санаа. Санаа күүһэ Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компания ханаалыгар саҥа бырайыак олунньу 10 күнүттэн киэһэ 9 чаастан көрүҥ, сэргээн, онтон хатылаһына сарсын күнүгэр сарсыарда 10 аҥаар чаастан буолуоҕа. Онон дьэ саха сатаабатаҕа диэн суох диэн ураты этиинэн тутуһан, биһиги тугунан да дьарыктанарбыт, тугу да гыннарбыт, айар куппутун уһугуннаран, кэрэни сырдыгы сыдьаайан, иннин диэки хардылааҥ иһиэхэйин диэн ураты алгыһынан бүгүҥҥү биэриибитин түмүктүүбүт. Аныгыс биэриилэргэ көрсүөххэ диэри.